Sobre la vigilancia del Alto Golfo de California y el Golfo de México en la frontera con Estados Unidos, sobre pesca ilícita. En el periodo se inspeccionaron a 30 personas, 20 buques, 18 embarcaciones menores, 15 vehículos y una instalación. Se logró el aseguramiento de 22 redes de pesca, 16.051 metros de esas redes de pesca ya destruidas y 3.600 kilogramos de producto asegurado, empleando por parte de la Secretaría de Marina 2.900 elementos, 8 embarcaciones, 25 vehículos y una unidad aérea.